Sal burumno hasteni kwrwngsa kwrwngsa thaio Greater Tipraland ni awaimung panda khwlaiwi tongo Tipra Mothani adongrok. A khorangno yachagwi thansani marino sal burumno juda juda bodol yakarwi Tipra Mothani bana romlaimani bo sal burumno nukjagwi tongo. Abo hai kheno tini kokti salo 12 Takarjala Omindra Nagar ADC village Moharam thaio Greater Tipraland no twiwi sisamung panda khwlaijakha. Aro manjakha borom gwnang EM Animesh Debbarma, MDC Uma Shankar, Tipra Mothani Political Secretary Rajeshwar Debbarma, Takarjolani Sub Zonal Chairman Apon Debbarma akosong. Pandao kok sanani thangwi manjaknai adongrok Tiprasarok bahai khe satok pitok manthai soktairok seplejagwi tong, abono twiwibo khuk kengkha. Aswk simiya Greater Tipraland tamoni bagwi thansani bisingtwi mana nang, abono twiwibo khuk kengkha. BJP rok uskango 20 tarigo Rabindra Bhavan bwskango JCB kwcham paina nok saida man. JCB o hala khangnai gari kwcham. Je gari IPFT rok use khalaikha, thok kwbang chao hwnwi nai phalwi rohorkha. Erpore INPT paiyokha abono hala khangnai hwnwi nai. Hai hai thok kwbang chao, dati nosto wngwi rohorkha. Erpore JCB bini bini saichung batai tongkha. Abono se tabuk rajyoni BJP, rajyer BJP, puran JCB Rabindra ভবনের সামনে গত 20 তারিখে কিনেছি আমি শুনেছি, এই পুরান জেসিবি দিয়া বলে পাহাড় কাটটা সমতল করে নেবে, কোনোদিন সম্ভব হবে না। এই যে JCB a kwcham, a JCB kwcham bai ha wakhagwi pahar somotol khlainai twlangwi thanai hinwi uansukmani jibbo nonglak. BJP song tamo sa Uttar Pradesh o vote paimani pore EVM, EVM, EVM mane every vote for Modi hinwi sao. Kintu Tripura te EVM er full form onno Tripura o hinkhe EVM mane every vote for Maharaj. Every vote for Maharaj. Omo Uttar Pradesh ya, omo Goa ya, omo Manipur ya, omo 184 jona rajani ha. O hani bubagra, borom gwnang chini Sri Sri Pradyot Kishore Debbarmani party mo. Omo oro EVM mane every vote for Modi ya, oro EVM mane every vote for Maharaj se. Omo thansano sukruknani bagwi tini already chengwi rikha. Thachingo takhuk Uma saka, JCB ha wakhagwi tam khaina hen paharno somotol swnamnai. Amtwi hai 20 lokho JCB ni phano Tripuran paharno kunu din tei wansarok somotol swnam mali hai se swijlang da omo. Tamo hwnkhe tini wansarok kiri wai tangwi kirijak. এখানে আপনারা যারা মুসলমান ধর্মের যারা লোক, মুসলিম সম্প্রদায়নি যারা borok rok, আপনাদের সঙ্গ যদি আমরা পাই, আমরা হিসাব করেছি, কালকেও আমরা হিসাব করে দেখেছি, যদি তিপ্রা মুসলমান, মণিপুরী, জরা, মুন্ডা, সান্তাল, ত্রিপুরা রাজ্যে যদি আমরা এক হয়ে লড়াই করি, tinini dino 45ta seat jidiwi Tipra Motha sorkar gothon khaimano. Tabuk jara YouTube nainai sanai, Greater Tipraland dabi kha Animesh song khugo kwis kwrwi kha ble. Tongo, abono asol hai se. O Greater Tipraland bagwi mo kok saima tongo hai se. Karon jodi chwng 45ta seat Tipra Motha jidiwi sorkar khaikhai, Tripura Bidhan Sabha ni prothom din ni odhibeshono Greater Tipraland khlaisinai wansarok bai kaklaiwi a bill pass khaimano chwng. Tarpore bo punglak thung, mo Animesh kok bai simi. Bo neta khe da bai seng bai thangwi cholwi oro montri wnglai kha sla. Ha? Jitendra Chaudhary 20 bosor katotwi montri wngkha, khorok busukno cholwi bo khe montri wngkha. Kok bai no wngkhna bla bobo. NC Debbarma kok maya maya mo ho ho sai bobo thanga bla oro hai te. Ha? Ada bujio, ada bujiya kok bai no wngkha ble. Emon kuno desho neta kwrwi, je neta ekhon boktobbo rakben hwnkhe oro murumui adha ghonta thwi paikha. Ni thangnai to tong kebo. Hasing Rajeshwar Debbarma kok saya hin samani 5 minute bara saya masa. 5 ni bwskango waisa bai 1ta bai 15 minute kwbai glang khai. Neta da kok saya, gang Animesh kok sakai tam wngjak ba. Asole nangmani kok sajak kai khaklobo tir kaijakma hai wngo bongni. Aboni bagwi se borok chajak ya. Tei kaisa kok. Tabuk omo chwngno nainai hai se alliance de wngno. Alliance khai khe bahai khai pass wngno. Pahare koijon luk ache? Are, Tripura sorkar thokokmani ar thokayo na hinwi sawang kaisa, ar thokayo na, ar thokar jaiga apnara khujja bair koiren na, te maliya borok. মুসলিম, আপনারা জানেন, এখানে যারা মুসলিম, আপনাদের জনসংখ্যা ত্রিপুরা রাজ্যের সরকার দেখাইছে কত? 8.69%। আমি অনিমেষ দেববর্মা চ্যালেঞ্জ জানিয়ে ত্রিপুরা সরকারকে বলছি, ত্রিপুরা রাজ্যে এখনো 13% মুসলিম আছে। এই ত্রিপুরা রাজ্যে 13%। Tangwi abo khokba, chini bwkhano durbol khainani. Boi, khata, kolom, joto adom sumari, sabo tongsiba nini Tiprasa hai je. O jonogonona khainai thangnai di, নাম কি? হারান দাস। ওই ইউডিসি ক্লার্কের নাম কি? মানিক চক্রবর্তী। তারপর অফিসারের নাম কি? সুদন দাস। Nono bo khogwi tongma khamle nini borok to tongba aro. Phunuknai ble nono. 1961 salni adom sumari onujai Tiprasarokni jonosongkha tongma 62% 1961 salo. Tini phai waisa ben twi phaikha borok 31%. Bahai khe wngba abo? Hisab khaide naikha chwng kun dino. Potrika o nugo, diary o nugo, wansa netarokni bukhukni kok bai, officer kok bai chwng chongo, chwng khukubui 31%. Ang le hwno tinibo Tripura o jodi jonogonona thik khai khai, Tiprasa minimum takbo 40% takbo Tiprasa tongo roi. Moni bagwino takhukrok, sorkar dokhol ma khai. Vote no bo chwng seriously man hanai. Tangwi tini BJP, Delhi o Narendra Modi ni sorkar, Tripura o Biplab ni sorkar, double engine ni sorkar cholima pore bo village committee election khairaiya BJP. Tangwi, karon tini jodi BJP village committee election kaikai, 3 theke 400 seat bina protidwonditaino Tipra Motha jidinai haise. Borok abono kirijago. Harena naiya borok. Kwtam karon ba. কেন নির্বাচন করে না? বিপ্লব বাবু মুখ্যমন্ত্রী ত্রিপুরার খুব সর্বশক্তিমান, আপনাকে তো আমি ডেইলি 10 বার প্রণাম করি, কারণ আপনি অনেক ক্ষমতাবান লোক। হ্যাঁ, bono Biplab Deb sara te tabuk Tripura rajyo sab tongba. সম্মান না করলে নাকি উনি খুব খারাপ পান। আপনাকে আমি খুব সম্মান করি। Tangwi bo nirbachon khairake. Tabuk sao tamo? Biplab babu tamsa hamesha kam kiya, miya da buphuru bo sable je Narendra Modi 5 bochor ni ulo se hira rinan tongmani, 3 bochor ulo hira man paikha pongaite. O hira boro, আমার হীরার দরকার নাই, মহরম বাজারে কেউ হীরা পাইছেন? Nwngnang twi se kwrwi kho takbo Tiprasarokni. বিপ্লব বাবু, আপনি কুমারধন পাড়াতে যান আমবাসায়, আপনি শ্রীনিবাস পাড়াতে যান, আপনি থালছড়া গোবিন্দবাড়ি যান। Nwngjanang twi se kwrwi kho, bo khe hira se manjagwi tongkha hai se. Ha? Morok nagi chin parao phaiwi, u tube kol kainai rok hai. Ani babun phai sabo, "মামা, 20 হাত নিচেই তো জল পাইছে, এখন কি করা?" Naiba kol chalok naimala harpek bahai twi nwng se maya hai se. Tep kaina nangle, Biplab Deb bahai nwngjagwi tongkha, Agartala ni thangkai se biri se thango bo. Nije bo lama twi se thangli hai se Atharomura sorok. বিপ্লব বাবু, ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রী আপনি, যদি ভাগ্য থাকে আবার মুখ্যমন্ত্রী হবেন, আর যদি ভাগ্য না থাকে 10 মাস পরে আপনি সাধারণ লোক হয়ে যাবেন। Jodi ekai sadharon borok wngthanai. Atharomura pahar, গত 1 বছর ধরে শুধু ডোজার মাটি কাটতাছে, ডেইলি ধুলা বালি। সুন্দর সুন্দর মহিলা ধর্মনগর থেকে আইয়ে আগরতলা আসা মাত্র বান্দরের মতো চেহারা, তাহলে সব হাদলি, মকল বড়ি পর্যন্ত হাদলি দুফুং দুফুং। Abo de hiran jug Tripura o? Ha? Ahai khe bujokjak sinai chwng. Ar tei dolsa sai doka, nini Gautam Das thwi paikha, Bijon Dor thwi paikha, je chasini chai kuruk chama bo kaisa tong le na, wasrebwi chamang chamang abo bukhuk bai chakhai to bwtwi tongo hai se. O machine bai pese ma hai khe chai klang thaka CPM rok, tei kichu kwrwi kha chanani. Tei bari bo maliya a jora khe Jiten Chaudhary no dwkhwi bai khai tlangwi rajyo sompadok hwnwi rini khai se. Noro rajyo sompadok khaiba bai de bui tabuk vote rwnai CPM no? 5 lokho bekar swnam klangkha Tiprasa rokno. Tini chwng 10 mas wngkha khomota phaimani, 20 ta driver ni bagwi 12,000 application khlaikha, 12,000. Chwng obak wng thangkha se. MA pass borok porjonto driver ni bagwi application khiklaikha, engineer porjonto khiklaikha. Biyang thangkhala Manik Sarkar ni swarno jug tei Biplab Deb ni hirar jug. Mo theke no chwng sojak na bata. আমরা কোনো যুগ চাই না, আমরা একটাই যুগ চাই, মহারাজার যুগ। A tikaita Tipraland se chini nang, tei kichu nangya. Bini bagwi Maharaja sao,